Petapeta ana te whakaeke atu o ngā whānau, ngā hoa me ngā mana nui o te motu ki runga o Kearoa marae i Horohoro ki te tangi me te poroporoākī i te rangatira o Te Arawa i a Eru George, tērā i mate i te mane kua pahure. Ko Eru George tētahi o ngā kaiwhakatau i ngā kōkōraho tiriti o Te Arawa i te wā i a ia e toitū ana ki te mata o te whenua, ā, nō te rangi nei nui, ā, ka whakahōnoretia a ia e tōna iti, e tōna rahi. Nei rā a Moana Makapelu Lee. Ā, ko tērā te mokopuna. He tōtara nui kua hinga i te wao. E Eru, kua puta tō karanga ki te motu, kua haramai te motu i runga i tō karanga, nā te tōtara haepapa nei. Ko te takere o te waka o Te Arawa ko Eru tēnei i tīraha ake nei te roro o tōna tipuna i a Kearoa. Tuatahi rā he pou a Eru ki roto o Ngāti Tuarā Ngāti Kea. He tangata matau ki ngā whānau whānui, he tangata matau ki ngā kōrero, he tangata ngākaunui ki te kume, ki te karanga atu ki ngā whānau katoa kia hoki mai ki konei. E taku Pihopa ngarahu a tenei te mihi atu. He pononga o te Hāhi Mihinare, i noho a Eru George hei heamana mō te Pūmautanga o Te Arawa, he rōpū whakataunga tiriti mō ngā hapū me ngā iwi 11 o Te Arawa. Koia tētahi i ārahi ai i ngā kerēme me te Karauna i te tau 2004, ka ea ai mō tōna iwi i te tau 2008. He nui ngā iwi i roto i Te Arawa nei i awhina i a ia ki te. ā, ki te whakatutuki i ngā kerēme, ā, me ngā kerēme hoki rā, ngā, ngā, ngā kerēme ki roto o, o Tūwharetoa. Tahi anake te wawata o Ngāti Tuarā, Ngāti Kea, kia hoki mai ngā whenua o rātou anake. Kāre ko ngā whenua awete, kāre kau. Koinā tētehi o ngā wawata kai te mau tonu. Kei te mau tonu. Tuia, koia hoki te kaiwhakahaere o Te Arawa Group Holdings Limited me CNI Holdings Limited, he mana tiaki hoki i ngā awa o Te Arawa me Te Rūnanga o Ngāti Kearoa Ngāti Tuarā. Heoi, ko ōna mahi hei pou herenga ki te Poari Hauora i maumahara nui ai. Te taha Māori nāna i taki au i tērā, tērā ngā mahi. Te, te mahi e tika ana, te mahi e hē ana. Te whaka, te whakauru atu i ngā āhuatanga a te Māori ki taua poari rā. I whakamihia a George e ngā tini whānau, hoa anō hoki puta noa, ki tōna marae ki Kearoa i tōna pō whakamutunga ki te ao mārama. Ka hoki a George ki ōna tīpuna, ki tōna hoa rangatira hoki a Ngaire, waiho mai ko ōna tamāhine, mokopuna me tōna iwi whānui o Te Arawa. Moana Makapelu Lee Te Karere.